It's time holiday. Sekarang kita ada di air terjun Sarasah Guau yang ada di Batang Anai ya. Dan kamu bisa ngeliat sendiri air terjunnya seperti apa melalui video yang saya unggah berikut ini. Bersama teman-teman saya, teman-teman gue, ada Asep, Adrian, dan ada Adit ya. Dan sekarang kita lagi mau terjun cantik. Bagus kan? Sudah siap menyaksikannya?